Rimchaksojok ripengrang, ia gitalgipa attamna. Na·simang baksa ong·na man·anina changsa taie mittelna gita namen sin·jokna da·alde. Soldi ong·an baksanaba saako ra·bite, soldi ong·ako ra·bite mondoli kam ka·na ong·katanga. Da·al mikka salgimik ua, salgimikan waichake ka·skaijok. Unigimin namen sin·jok. Sin·omangba chakchike ka·baijok, namen mitela Isolko tom·tome dilanina. Ia nambegipa cholko Isol on·aha. Unigimin chinga je adita kamrangko matchotaha, bera datna man·aha. Aro dingtang dingtang kamrangko chinga ka·tokaha. Me·chikrangba mitam donga. Da·alde mande bang·srangja. Mikka uanigimin ong·katja manderang. Indiba jeba ong·bo chinga ka·e matchotjok. Da·alde nokona re·bapileming a·ao miksue maibaengjok, sin·na bilongjok, maibaemingna. Mikka wachichakemingna. Unigimin ripengrang, on·titi mesokatna, chinga je kamrangko ka·aha da·alo, uko on·titi mesokatgen ripengrang mo. Ia kam ka·achim ripengrang. Salgimikan mikka wajok da·alde. Ia, iako chinga ia babichi matchotgijako bera tin datenga. Ha? Ha? Coba ya, Nok. Mikka uanigimin ka·aba suri ong·jajok da·alde. Jeba ong·bo, ka·na nanga gita matchotna nanga gita matchotjok. Da·alde chu·gong cha·genok. Chu·gong cha·eming. Sani budal ia? Oh. Chu·gong cha·toke nibo ia. Hello? Apa cha·gen? Hello? Chu·gong tang. Hello? Maya? Berako dataha. Deba andaljok bilongen, ia kelki dongjai. Ode, apa plaster-sa nangaigenok nangade. Nambrangba, chu·gong? Cha·genok. Oe. Angaba cha·genok. Nikamo ripengrang. Ka·jok, wachichaken da·nang ka·gipani bidingde. Deba anga an·tangde sanigimin wachichake, dakpile wachichakede ka·ja. Anga soldi ong·an baksanaba soldi dakpile saenga. Soldi gusuna sko sa·dikpila. Deba da·alde mai dakkunanisa re·de re·angpaijok. Gipinrang ode noko pa·sike roaigenokchim, deba iako aningon darangkon gong·ja gisik nangjani danga aganjaenga. Ma·si satjaoni anga bebe ra·a. Unigimin changsa an·tang re·angeming bak ra·jajokode maiba dake nika an·tangde, kam ka·ani bong·bo, olakkiani giljarang bong·bo. Iako aganenga anga rasong chana gaora dakna aganjaenga ripengrang. Ma·si satpanabe, deba angkoba olakkianio ong·chong, uanik mondoli kamrang ong·chong, dingtang dingtang bakrimani ong·chong, changsa absent ong·jokon niksojajokon, amikade i·bajakon gipa sandianirang ripeng ka·rimskarango donga. Unigimin anga an·tangba sandi man·aia, changsa indake bak ra·gipako active ong·gipa manderangkode, aro an·tangni staffskarangkode changsa absent ong·jokon anga an·tangba sandi man·aia. Apsan daken angkoba gipinrangba sandi man·engen. Anga maming ong·pajaoba, mingnampajaoba, gamchatpajaoba ine anga bebe ra·a. Unigimin sandiengen, sandiengenkon manemna an·tangba bak ra·na re·angna skaia ripengrang mo. Unigimin sakantina namgipa patiani ong·china. Iako aganengon anga agangimin gita rasong dakna, gaora daknade anga aganata ong·ja. Indiba jerangkon anga mesokataha, chingni kam ka·anirangko mesokataha. Chinga bilongenga soldi gusu ripengrang, kema ka·bo. Unigimin jeba ong·bo chinga adita kamrangko matchotjok, bera datjok. Unigimin cement ka·giparangko mitam ka·aha. Uni berarangko mitam dataha. Unigimin sakantian gisikko nange bakko ra·aha. Bakko ra·giparangko, gisikko nange ka·giparangkoba mitelna gita kusi ong·bea Kristo Jisuni bimungo. Unigimin sakantina Isolni patiani ong·china ripengrang, iarangko ong·katdike on·titi na·simangna mesokata ripengrang, na·simangna Isolni bang·a patiani ong·china, na·simangni nisoanina, na·simang sakantikon mitela, pilakon mitela ripengrang, iatamna.